ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكا وهاب لما تصبر. امروز هوا خیلی بهتر. ساعتی 8 بیبی حنیفه خواه رفته بود، ساعتی 10 دقیقه است. با قریبی خواه شده، همه خیلی گرنگ شده. چند روز شده که بره شمال بود با کم کم باران، بره برآوردگی نبودم شه. امروز افتاوک خشرو شمال نیست، پوشاکش پوشاندم، بره برآوردم. اینجا مکتبه طرفای همی سپرگولکه آوردم شه. روش ایستی نمیکنه، او طرف نگاه کرده ایستاده، دستم گرفتم شه. کلیاسکمون آورده بودیم، کلیاسکمون خیلی نو نبود، کار فرماندگی بود. دام بیرون موندیم در تگی پدیس، تر شده بارون بریده، تر شده با بالونش بخیوه اوهانکوش کم کم زنگ زده. برای همی گفتم در زمستان کجا میریم؟ گفتم که مسورده پرتایمشه استفادهش نمیبریم، بالونش هم بزیب شدگی. با نصیب روی بهار با ششتنک شید با کلیاسکای سوسترک میگیریم شه. اینم خیلی دوستانی عزیز، پیش مگزین اومدم. یک روز آونه داشتیم، خیلی هم مجرا کنده، کلادیسای نو شنونده، توربو را علیش کردیم. اینم خیلی دوستانی عزیز، کم کم شمال شده. بالای دامکتی طرف خونه میگردم، با بالا روم. کودکم دختر ناوردم، این روز میارم پگه میارم گفته. بازی درش محکمه در یک هفته 3 روزی کاری دارن، 4 روز دیگه وقت ناین. پگه نصیب باشه کار میکنن. پگه یک بلا کرده آوردن در کار کودکه که و می کم ترک بسیار گریه کنه در آوازکاش میگیره. دینا بسیار برکه داشته، مگونگر بسیار تر گریه کرده آوازش گرفته. این داماد او که آدم زندگی نمیکنه، اینه پدیزی بالوگی ایماه ای پایانگی یک کس یا دو کس زندگی میکنه تمام. دیم که پدیزای دولتی میگن، همین خیلی ساختگی هم پنسیونری رو همین چند تاش با مردگی هنیش که زندگی نمیکنه. کم اتاج در پشته های یک خونه خالی دیگه های و یک تای دیگه خیلی گاه نگاه میره. دیم اتاج باشه ما یمو همسایه هم تمام. دو تای دیگه همی درو همش خالی هم خونه هاشون. هر یکش 3 تای 4 تای کاملت داره، همش خالی های. اینم خیلی دوستانی عزیز. ای آواز یارم گپ زده نمیشه. هم خودم هم میبینم هم تری میکنن که کودکا را بسر میکنن. کودکا یک 20 مینوت در بیر گرداندم. خالم یک خبر گرفتم که نصیب کردگی باشه خونه میریم. خوش گرفته گریه داره. کم کمک. اینجا کم فرق اوش انداختستم که بگره تیار شود. ساعت 4 تا ساعت 7 تیار شود. دوشیده هم نیسته تا شوهرم رفتنه اوشان تیار میشه. اینجا میشیم میخوره بعد بسیلش میکنم. دوستان عزیز در اینجا میخوام یک نمود زپیکانکا تیار کنم در دخوفکه. این کارتوشکه اینم خیلی تیارکه گذراندم. موزی
намакш медозам 1 лошкаву оби хунукдам хеле тар карда мемонам то гӯштамона намак мурч кардана. Анаме хеле качкада об андохтам 1 лошка вай медозам намак маринад шида места. Картошкаро хеле тёрка гузаронди камтарак бе об иста дарам сиёҳ мешавад. Хеле места мурчу намак камтар паприка хушрӯ якҷоя мекунем. гӯштан хеле тинук реза кардам. боли қача надоштум ки ами гӯшм заданакам хеле тинук мешавад ко надоштум. гӯшт фарқ надорад чӣ намуде гӯшти дошта бошем, гӯшти мирғай, гӯшти говай, гӯшти гӯсфандай фарқ надорад. баъд пиёз 2 та пиёзам хеле борик тинук реза кардам. ози боша қафоӣ ҳамаша ба навбат дар форма мондан мешем. намехе дӯстони азиз дар форма боша равған мерезем камтар. картошкаро ай об гирифта намехе меандозем дар форма. картошкада мо намак намекунем, чӣ хеле ки дида будем мо дар овш намак андохта будем. хушрӯ ҳамаша хеле мекунем дӯстони азиз. баъд ай болои картошка гӯшта мемонем. анаме хеле гӯштора мондаем дӯстони азиз. ай болои гӯшт пиёза мемонем. баъд дӯстони азиз сир ай тёрка гузарондум. сир дар кораи мона тёркаи майда мегзарондагӣ надоштум, хеле камтар калонтар. баъд 1-2 қошуқ майонез якҷоя мекунем. майонеза андохтем хеле хушрӯ якҷоя мекунем. намехе дӯстони азиз сира рехтима хушрӯ тинук мекунем ки ами хеле пиёзора пӯшонам. ҳама ҷоша як хел. дар духовка мемонем дӯстони азиз то тайёр шуданша места 40-45 минут. градус завес духовкотона 180. ма и духовкача хеле дер сирф мекунам. ма 200 градусда мемонам. ошам боша овушам хеле қоқ шидеста наси боша дамш мепартом. ҳозир як ним соати дига вақта хеле тайёр мешавад ба дамаш. ошама мулоимтарак мекунам барои кӯдако шаварм хӯрдан. мо худмон ошиам хеле мулоимака нағз мебинем. ҳозир дам мепартом овуш камтарак боша бо камтарак ов дабафта мекунам. ман ош мекардам фақат болои бринҷа мекуфтиму хеле якҷоя намекардам. ҳозир боша хушрӯ хеле дегчаи май даҳакай хушрӯ хеле якҷоя кардам. як косачаи май дагам хеле бринҷ андохтам. чени оилаи худмон бигем даоҷа омӯхта шуда будам. ҳозир як авқотҳои кам карданда
на умухта шудастан. Дар инҷо ман 7 нафарда анамихел овқот мекардам. Кришкаша мепӯшонам, неиста пас мемонам, пилтара 2-3 да мемонам, го нигоҳ карданаш мегирам. анамихел тайёр шид, сирхак хишрӯ шид, як 8 минутиш монда. Духовка худаш мебара, баъд мегирем насиб боша. баъди гирифтан мона духовка як 10-15 минут меистад, баъд мебуримша. Ошам тайёр шид, ошам бардоштам. насиб пирока мегирем ай духовка. пироки мо 10-15 минут истод, розӣ боша, бурида дар ланча мегирем. намехел омад дӯстони азиз, ҳозир дар ланчако мегирем барои кӯдакҳо. ҳатман шумоам тайёр кунед дӯстони азиз. то влогҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. хайр дӯстони азиз.